BL Hansaria asopo Vijay Hansaria ta ningje tekanglo ha Arboretum along, di Arboretum along, ningkan hini bak aphrang ningje tekang-etlo. Article 163 ke lake India Constitution, lake Assam State aphan, Bengal State aphan alam labang ke. Itum Sixth Schedule pen ke 163 article ke itum ke ke-endunji akam ave. Itum aphan ke-endun nangji governor, itum along Sixth Schedule along nangkeklemji pulo tangte, governor keklemji ke Sixth Schedule angdengpi 20, paragraph 20 B, A B pu along ateng pensi klem nangji. Non Tuliram Ronghang atum ke rat atum aphan kapachobei aphan, netum governor aphan pulo. 163 article pen. 163 article pen pulote governor aning kehang ateng pen klem longle. Assam Chief Minister, Assam a cabinet minister atum chekroidunde te, toite te governor klem un-e. Seta paragraph 20 A B pen klemlote governor abang Chief Minister ba minister atum aphan arju akam ave. Alangli ning hang ateng pensi dak klem nangpo. Non alangli ning hang ateng pen klemji pulo tangte, alangli ta ning hang pura thangbak be hang tabaret pule aron ri pensi hang pu abang longledetji. Alangli aron pensi aning ta hang nangji. Aron pensi aning hangji pulote Sixth Schedule si alangli envek nangji. Sixth Schedule ateng pen pulote alangli la netum law kaselam nangji. Angdengpi hini angdengso throksi penta governor ta nangchekroidunvek nangpo. Laso akam abang ke Tuliram Ronghang atum klemkledet labang ke. Isonlo la. Lapen jongsi ako dothulang. Jongsi angdengpi 20 ra B A pen jongsi council atum klemra governor jongsi kroikredet pulo tangte alanglitum Supreme Court damdedet pi apotlo. Tuliram atum alanglitum Supreme Court along dam nangji. Governor constitution kroikredet pu la haladak complain dam nangji, pi apot damdedet. Alanglitum damde. Athema alanglitum ke la BJP RSS atum toite te alanglitum dam haihe. Damdetlote alanglitum anghoi ta chiri nang-etpo. Anghoi chiri nang-etji pusi latum aphere. La-anchot ta kalilang. Alanglitum anghoi chiri lote, alanglitum poisa kechur dopik, lapen corruption dopik, lapen ke monit kapithi a-case ta dopik, alanglitum aphan lapensi alanglitum aphan kokthatji. Lamasi alanglitum la klem haihedet. Lapen life imprisonment alanglitum aphan bengji. Lamasi alanglitum la klem haihedet. La arlo kedo atum an, corruption keklem atum an, monit kapithi ra a-case kedo atum an ke det aphan thu ke klem haihelo la thu ke. Ajong haiji, ne jail sita damdetji pu abang kipu hai abang lote chokji. Ha Ranjan Doimari ason bang ningkan 30 jail nangbengji pulo damji pukok, amat bang jail dokok alangli ke. Seta ne ke nangchekroidunde Bodoland nangpivek nangji pukok alangli ke. Lason lote chokji. Sala non council kachari atum pi pusi la